إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Kan nou get enn tipe, nou ariv enn tipe plis ki enn mwa apre le mwa de Ramadan, nou trouv ki ena enn sertenn relasman parmi bann mizilman, seki nou apel an term ibadat. Savedir, letan nou get konpare ek bann dimoun, kouma zot ti ete dan le mwa Ramadan, kouma zot ete apre mwa la, nou pou trouve ki, donk, nou ena de zafer. Nou ena enn kiksoz ki li obligatwar. Savedir, Ramadan pa Ramadan, obligasion la, li reste. Par exanp, sink fwa swalat. Par exanp, obeir mama, papa. Ena enn seri bann aksion ki, aksion la, ki li swa dan Ramadan, ki li swa li pa dan Ramadan, enn dimoun li oblize fer. Allah Taala, sharia finn met sa obligatwar lor sak individi. Mintnan, nou ena bann lezot bann aksion ki nou apel sa sunna. Sunna vedir, si mo fer aksion la, mo pou gagn sawab, si mo pa fer li, mo pa gagn nanye kot Allah Taala. Donk, savedir, si enn dimoun li kit sa bann aksion la, li perdi sawab kot Allah Subhanahu wa Taala, sa li pa gagn pese. Si ti fer li, ti pou gagn sawab. Mintnan, sa amenn nou a enn kiksoz ki nou apel al-thabat. Al-thabat vedir tini ferm dan din Allah Subhanahu wa Taala. Donk la, premie zafer ki nou aprann, se nimero 1, kouma bann savan zot finn definir al-thabat. Deziem, nou pou trouv souvan kan Ramadan fini, ena dimoun dir koumsa, to kone mwa, 10 dernie zour, mo finn pas lanwit, mo'nn gagn Laylatul Qadr, mo finn fini gagn pran lavans 80 bann lane sawab. Enn mantalite sa parmi Morisien. Li amenn nou enn kestion, eski kan mo finn fer enn aksion, eski mwa, mo ena garanti aksion la aksepte kot Allah Subhanahu wa Taala? Mintnan, si aksion la, li finn et aksepte kot Allah Subhanahu wa Taala, eski aksion la, li kapav et anile, si malgre ki li finn et aksepte? Donk sa, se enn tipe sa bann pwin la ki nou pou enimere dan sa khoutba la. Donk, premie, kouma bann savan zot finn definir al-thabat, zot dir, huwa ad-dawam wal istiqamatu ala al-jadda. Zot dir, se enn landirans, enn perseverans, enn kontinite, enn persistans lor semin drwat, lor ladrwatir. E wa luzumu sirat al-mustaqim, setadir enn dimoun li ena sa aderans avek sa mem kan dan namaz nou dir, ihdina sirat al-mustaqim, li res adere avek sa semin drwat la, min ghayri iwajin wala inhiraf, san ki sa dimoun la, li, kouma nou dir, semin drwat, li pena okenn kourb, li pena okenn deviasion, li pena okenn fleksibilite. Mintnan sa mo ki nou apel al-thabat la, nou ena enn seri bann aksion, enn seri bann amal, ki fodre sa bann aksion la, li zwenn ansam pou kapav sa dimoun la, li kapav montre sa al-thabat, setadir pou li kapav tini ferm. Donk, nou ena, par exanp, enn dimoun, li pou bizin lapasians, li pou bizin lamotivasion, li pou bizin ladeterminasion, so lobzektif pou bizin kler dan so latet ki li pe rode. Nou koumans avek enn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لقلب ابن آدم أشد انقلابا من القدر إذا اجتمعت غليا. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki leker bann zanfan Adam, li pli fasil. Inqilab, inqilab, savedir li sanze vit-vit. Min al-qidr, dan ki enn resipian ki, kan sa resipian la, li pe bwi. Donk, li premie zafer, nou konpran sa resipian bwi la, nou al konpran kouma Rasoul inn konpar sa avek leker zanfan Adam. Nou tou Morisien, nou bwar dite gramatin, an zeneral. Kan nou met delo bwi, kouma nou kone delo inn bwi? Se kan li finn koumans fer boul. Kan sa delo la, nou fer koumadir, nou pran lexanp, fer koumadir, nou dir li dan enn dekti. Kan li koumans fer boul, ki arive? Delo anba, li vinn lao. Delo lao, li desann anba. Delo ki dan kote drwat, li al dan kote gos. Delo ki dan kote gos, li ale, li al dan kote drwat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn konpar sa avek leker aster. Kifer? Orizinn dan zanfan Adam, so leker, leker la li sanze. Si nou pran noumem depi tipti, vinn ziska aster la, komie kiksoz nou ti pe get li dan enn fason, pli nou vinn gran, sa persepsion ki nou get sa kiksoz la, li sanze. Nou tou, nou viv li anpe. Nou tou, nou kone sa. Me ena lot hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, pou ariv enn lepok kot dimoun gramatin pou leve, pou ena iman. Kan pou al dormi aswar, zot pa pou ena iman. Savedir gramatin li ti enn mizilman, si li mor. Tanto si li pe mor, li pe ena iman, savedir li mor kom kafir. Ki vedir si li mor kom kafir? Ki vedir sa iman li kit leker enn moukmin? Savedir, si nou dir enn dimoun li kit Lislam, li mor kom kafir, nimero 1, nou pa pou donn li, kan li mor, nou pa pou donn li seki nou apel ghusl mayat. Sa kafann ki nou abitie met, nou anvlop nou bann mor la, nou pa pou anvlop li. Parey. Nou pa pou fer so namaz zanaza, nou pa anter li dan simitier mizilman. Savedir sa, se ahkam ki, lalwa ki nou aplik lor kan enn dimoun li finn kit din Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, nou gagn lot hadith ankor kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki zanfan Adam, mathalul qalbi, mathalur risha. Li dir, lexanp, zot leker, li parey kouma enn plim, enn plim enn zwazo. Kot divan pous li, li ale. Savedir si divan pous li dan kote drwat, li al dan kote drwat, si divan pous li dan kote gos, li al dan kote gos. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena plizier bann hadith kot li finn montre nou ki kalite sa dimoun la, li ena, so leker la, li kapav devie, leker la, li sanze. Nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi so bann madam, ki ti apel Ummu Salama, parmi bann mer de krwayan, li dir, savedir kan li ti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir pli boukou. Li dir, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." O twa, selwi ki sanz bann leker. Thabbit, fer mo leker tini ferm. Ala dinik, lor to relizion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bon, la, nou fer enn poz avan tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kisannla sa? Se afdalu khalq ajma'in, meyer dan tou bann kreatir. Li enn profet. Sayyid walad Adam yawm al-qiyama bila fakhr. Sef de tou bann zanfan Adam, zour qiyama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, li dir san okenn fierte. Savedir, meyer kreatir ki ena. Get ki kantite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe pran prekosion avek seki nou apel deviasion. Kit din Allah subhanahu wa ta'ala. Get ki kantite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, pourtan li ki ete li dernie profet, meyer dan tou bann profet. Parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe raporte pli boukou. Mintnan, kan Ummu Salama, radiyallahu anha, li finn tann sa, li dir, "Ya Rasulallah, eski zanfan Adam, so leker li sanze, savedir leker la li devie?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa innal qulub la tataqallab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, bann leker, zot sanze, e li dir, nou leker, li trouv ant de ledwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala, li vir leker la kouma li anvi. Donk la, li bon nou konpran sa osi, la, step. Enn dimoun, kan li vinn lor dunia, li finn vinn lor dunia, ki pou fer? Pou fer tes avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena sa bann tes, sa bann eprev la, nou apel li fitna. Bann savan, zot finn klasifie fitna an de kalite eprev. Ena de kalite an zeneral, bann dimoun, zot ena de kalite eprev ki zot fer fas lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 1, zot dir fitnatu shubuhat. Savedir enn dimoun li, se, nou tann enn parol zordi. Ki parol? Dimoun dir koumsa, ey, ena boukou diverzans, ena boukou divizion zordi. Bann imam la mem divize ant zot. Pa kone kisannla to pou swiv. Premie erer, kisannla, who is to be blamed? Kisannla ki nou pou blame la? Premie, bizin blam sa dimoun la mem. Kifer bizin blam sa dimoun la aster? Nimero 1, Allah Taala inn desann enn liv depi dan lesiel, Koran. Dimoun la, li pa lir. Li pa lir Koran. Zordi ena Koran tradiksion preske dan tou langaz. Savedir li bizin blam limem la, li pa lir Koran, parski li pa'nn swiv manuel, gid ki Allah Subhanahu wa Taala finn done. Deziem aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski li finn explik din konplet? Li finn explik din konplet, li ena so bann hadith, so bann parol, so bann aksion ki finn et konpile. Nou ena Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daoud, Ibn Majah, Tirmidhi, An-Nasa'i, ainsi de suite. Sa si dimoun la li pa lir. Donk, savedir ki ete, sa dimoun la li pa pe konpran bann masala dan din, parski kifer li enn ignoran. Kifer li enn ignoran? Parski li pena ilm, li finn bien, li kit ledikasion islamik, li trouv so lemond materyel pli inportan. Donk, la ki arive, savedir la, nou ena seki nou apel fasadul ilm. So, ledikasion islamik finn korip. Akoz sa, li pa kapav diferansie. Sa enn. Deziem, nou ena seki nou apel fitnatu shahawat. Savedir, sa dimoun la, li les li anporte par so bann dezir, par so bann hawa, par so bann tantasion ki haram. Li pa tini ferm dan din Allah Subhanahu wa Taala, li pa fer zefor pou li gagn enn bon kontrol lor li, seki nou apel enn metriz de swa. Oubien, li pa kas latet avek bann limit Allah Subhanahu wa Taala. Oubien, li kapav finn banaliz bann bon aksion. Ouswa li banaliz bann move aksion. Nou pran lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan enn moukmin, li finn fer enn pese, li transgres limit Allah Subhanahu wa Taala, arive, li finn fer erer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li koumadir enn montagn pre pou tom lor li. Setadir pou li, sa aksion la, sitan, li kapav enn ti aksion dan din, me selman sitan pou li, li grav, gravite sa aksion la, ki arive, koumadir enn montagn pou desann lor li. Deziem, li dir konsernan enn fasik, se enn kikenn ki finn transgres lalwa Allah Subhanahu wa Taala. Kan sa dimoun la, kan li finn fer enn pese, Rasoul dir koumsa, kadh-dhubab. Pou li, sa pese la, li koumadir enn mous ki poz lor so nene, li zis fer koumsa, li ale. Savedir, nou trouv de kalite la. Toule dimoun fer mem pese, me selman konsiderasion pese la, dan seki dimoun la konsidere, li diferan. Enn la, li konsider mem pese kouma enn montagn, lot la, li konsider mem pese kouma enn mous. Lot la, la, se enn leker ki ena iman sa, leker enn moukmin. Deziem la, se enn dimoun ki ena bann bon aksion, me selman so aksion finn melanze boukou avek bann move aksion kot li finn korip so leker. Donk, la, savedir, enn dimoun, li bizin konn sak aksion, ki so gravite, ki li swa enn bon aksion, ki li swa enn move aksion. E kisannla ki pou determine ki gravite sa bann aksion la, se sharia. Savedir, li pou gagn li dan Koran avek dan hadith Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa, ذلك الدين القيم. Sa relizion la, se enn relizion ki ena boukou, boukou valer. Me selman dimoun pa aprann li, li pa pou konn so valer. Si selwi ki pa finn aprann li, li pa pou konn so valer. Selwi ki aprann li, li pou konn so valer. Allah subhanahu wa ta'ala finn met obligasion lor nou tou pou fer sink fwa swalat par zour dan masjid. Savedir, parey kouma dan Ramadan, masjid la ti plin, li sipoze plin parey, oubien mem plis. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من ترك صلاة واحدة حبط جميع أعماله. Selwi ki kit enn namaz par expre, li pena nanye pou fer, swa li anvi kit namaz la. Ki arive, tou so bann aksion al dan delo. Tou so bann aksion anile. Nou get enn hadith aster. Dan namaz, Nou tou nou dir Soura Fatiha. Dan salat, nou dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." O Allah, gid nou dan semin drwa. Nou pa dir gid mwa, nou dir gid nou. Bann savan, kan zot explik sa, extra zoli. Zot dir, dan sa lasanble la, to pa kone kisannla ki se dwa, kan li pe demann avek sinserite avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki li swa imam oubien mem dan bann mousalli la, inport, enn dimoun. Si li demann avek sinserite, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li gid sa lasanble la. Donk la, li montre nou sa valer pou to fer namaz an jamaat. Lot kiksoz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik sa, aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn enn hadith ki raporte par Imam Ahmad e osi par bann lezot kolekter hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Daraba Allahu mathalan siratan mustaqiman." Allah Ta'ala donn lexanp parab de seki nou apel semin drwa. "Wa ala janbatay sirat suran." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, lexanp, dan namaz, nou tou dir, "O Allah, gid nou dan semin drwa." Savedir, minimem kantite ki enn dimoun li pou dimann Allah Subhanahu wa Ta'ala, se 17 fwa par zour. Savedir, kan nou koz sa, zis sa sink ler namaz. Nou pa pe koz li fer sunnat, nou pa pe koz li fer witar. Malgre ki li ankouraze pou fer tou sa bann aksion la. Li vinn an plis lerla la. Li pou dimann plis lerla. Imazinn aster, enn dimoun li dimann sa pandan enn lavi net. Si zis enn sel fwa dan so lavi, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn aksepte, Allah Subhanahu wa Ta'ala gid sa dimoun la. Donk, Rasoul sallam donn lexanp, li parey kouma enn semin ki drwat. E de kote ar li ena miray. E li dir, "Fihima abwabun mufattahatun." Dan so de kote dan semin la, kan nou pe ale, savedir nou ena plizier bann laport. Enn semin drwat, semin la li drwat, enn sel ale. Lafin li, nou ena bann laport, e dan bann laport la, "wa alal abwab suturun murkhat." Donk, nou ena, kouma dir, bann lafnet ki, kouma dir, ki pe apandan, swa bann laport ki pe apandan. "Wa ala babi sirat darin, yaqul, ayyuhan nas, udkhulus sirat jami'an, wa la tataghawwaju." Koumansman, kan to pe rantre, to pankor rant lor semin la, kan to koumanse, ena enn lavwa ki kriye, ki dir koumsa, "O bann dimoun, rant dan sa semin la zot tou, wa la tataghawwaju, napa kit semin la, napa devie, napa pran lot sime." Pli fasil pou nou konpran li, enn dimoun to'nn pran li, li pe dimann twa airport kote. Mo pran li, mo dir li nek swiv mwa, mo amenn li lor ronpwin Terre Rouge la. Mo dir li to pran sa sime la, drwat, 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 to ale, pena pou to vire nanye. Pa vire, to pou egare. Savedir dimoun la, kan li pou swiv semin drwat la, kan li pou ale, li pou al direkteman avek airport. Donk, parey koumsa mem. "Wa darin yad'u min jawfi sirat." Nou ena, donk, dimoun la, li rantre, li ena enn premie la, koumansman, ena enn kikenn ki finn rapel li a lot, ki finn dir li koumsa, swiv semin la drwat, napa devie. Kan li finn ariv omilie semin la, savedir li finn koumanse, li finn pran so traze, li koumans roule, kouma nou dir, omilie, enn deziem lavwa kriye, ki pou dir li koumsa, li dir li koumsa, fer atansion, si to pou ouver enn dan sa bann laport, kouma nou ti dir, de kote ena laport, ouswa to pou soz, to pou glise, to pou tonbe. Donk, nou redir, ena enn semin drwat, ena miray de kote, dan bann miray la, ena laport, nou ena de lavwa, enn koumansman, ki dir li koumsa kontign semin la drwat, deziem lavwa la, omilie, li dir li koumsa, pa ouver laport. Nou al gete ki li sa aster. Seki nou apel sa sirat la, sirat al-mustaqim, semin drwat. Semin la, se semin drwat. Samem dan namaz, nou dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." O Allah, gid nou dan semin drwat. Donk, bann savan, kouma zot finn interpret sirat al-mustaqim? Donk, tou retourn ver enn sel kiksoz, seki nou apel ta'atullah wa mutaba'a. Gidans ver Allah subhanahu wa ta'ala e swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena ki finn interpret sirat al-mustaqim, Quran, Kitabullah, ena finn dir li Quran, ena finn dir Islam, ena finn dir An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ena finn dir Haq. Tousala se bann interpretasion konsernan sirat al-mustaqim. Faman ittaba'a an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad ittaba'a al-haq. Selwi ki finn swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sertennman li swiv laverite. Selwi ki finn swiv laverite, sertennman li finn swiv din Islam. Selwi ki finn swiv din Islam, sertennman li finn swiv Quran, enn lot nom pou Quran, se Kitabullah. Savedir, pena diverzans dan sa explikasion ki bann savan finn done ki ete konsernan sirat al-mustaqim, se din Islam, so lafin, li pou amenn twa direkteman ver paradi. Mintnan, de kote la ki ete sa, sa de miray la ki ete sa, hududullah. Se bann limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Selwi ki sot sa limit la, li rant dan haram. Sa bann laport la, se sa bann fitna ki nou finn koze la. Savedir, sa dimoun la, li, li kapav ena bann shahawat, savedir li ena bann dezir, ouswa li kit relizion, li pa aprann relizion la, savedir ki arive, kan li pou ouver sa laport la, pou ena enn krose depi lanfer ki risk li zet li dan lanfer. Savedir kan li tonbe la, li tom depi dan dife. Parski ki fer, li finn sorti lor semin drwat. Mintnan, kan nou fer namaz, nou tou ki nou dir, "Ihdina sirat al-mustaqim." Nou lagid nou dan semin drwat. Nou fini konpran ki ete sirat al-mustaqim. Li kontigne dir, "Sirat alladhina an'amta alayhim." Semin bann ki finn merit to faver. Kisannla ki merit faver Allah subhanahu wa ta'ala? Minan nabiyyina was siddiqina was shuhada was salihin. Premie, bann profet, bann mesaze, bann rasoul. Was siddiqin, bann ki finn krwar dan din Allah subhanahu wa ta'ala veridikman, sinserman, kouma Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Was shuhada, bann ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, bann martir. Was salihin, bann dimoun ki pie. Sa bann la, se bann ki Allah Ta'ala finn ver zot faver, se bann ki swiv sirat al-mustaqim. Sirat alladhina an'amta alayhim. Apre ki nou dir, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Non pa bann ki merit to koler, e non pli bann ki merit egare. Donk, dan Soura Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala, li klasifie bann dimoun par rapor a, tann sa de mo la bien, de mo kle ki nou pou ena dan Soura Fatiha. Premie, konesans. Konesans din nou pe koze. Deziem, aksion lor sa konesans din la. De mo kle. Swiv li bien aster. Sa dimoun ki li lor sirat al-mustaqim la, se enn dimoun ki linn aprann din Allah subhanahu wa ta'ala, apre linn pratik li. Se enn dimoun ki finn aprann din Allah subhanahu wa ta'ala, apre li finn pratik li. Ihdina sirat al-mustaqim, sirat alladhina an'amta alayhim. Mintnan, kisannla ki merit koler Allah subhanahu wa ta'ala? Bann ki merit koler Allah subhanahu wa ta'ala, bann Zwif. Bann Zwif, zot ti ena gran, gran konesans. Zot ti kontan aprann zot relizion. Zot ti ena paryaz avek zot pou aprann zot relizion. Me selman, zot kit amal, zot kit aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan to pou aprann konesans, swa li pou vinn enn temwin pou twa zour Kiyamat. Kouma li vinn enn temwin pou twa? Kan to pratik li. Ouswa konesans la, li pou vinn enn temwin kont twa zour Kiyamat. Kouma li pou vinn enn temwin kont twa? To konn konesans la, to pa'nn pratik li. Allah Ta'ala donn enn ayat Koran ki kalifie bann Zwif dan Koran, e Allah Ta'ala mansionn sa dan Soura Jumaa. Allah Ta'ala dir, "Mathalul ladhina hummilu Tawrat." Lexanp de bann ki finn sarye Tawrat. "Thumma lam yahmiluha." Answit, zot pa'nn sarye li. Bann savan, kan zot pe dir "lam yahmiluha", zot dir "lam ya'malu biha". Zot pa'nn fer aksion lor, savedir lor din, lor bann konesans ki zot ti kone. Allah Ta'ala mansionn, li dir kouma zot lexanp, li parey kouma bann bourik, zot pe sarye bann fey, bann fey papie, bann fey ki ekrir, bann asfal, bann liv. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie sa bann Zwif a bourik? Nou pran bourik. Konpran bourik la avan, apre nou konpran Zwif la. Apre nou konpran mousalman apre. Enn bourik, li, gramatin, so dimoun ki li pe travay avek li la, li met enn seri lord, enn seri bann fardo lor li. Bourik la, li pa kone ki li pe sarye li. Li marse, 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 marse. Apre, ariv so destinasion. Bourik la, dan so latet li, kan mo ariv sa destinasion la, mo unload, sa fini, mo korek. Sa mem bourik, to met Tawrat lor li. Savedir Tawrat, nou kone ki valer li ena, enn liv ki desann depi dan lesiel, Kutub Samawiya, et cetera. Bourik la, li pa konn sa, li. Pou li, sa liv la ki desann, se enn fardo. Kifer pou li enn fardo? Parski li pa kone ki ena ladan, li pa'nn konpran liv la. Donk, bann Zwif parey, zot ti ena bel konesans, aksion zero. Allah Ta'ala finn kalifie zot kouma sa bourik la. Kifer Allah Ta'ala finn donn nou lexanp sa Zwif la? Parski sa mizilman ki konn enn tipe din, ki pa'nn pratik so din selman, li parey kouma sa bourik la. Li parey kouma sa Zwif la, li parey kouma sa bourik la. Mazinn zis enn zafer, enn dimoun dan enn an, si li ekout zis Jumaa, li pa'nn ekout okenn koze la. Nou pe koz 52 khoutba dimoun la inn ekoute. Nou pe koz 52 lecture ki dimoun la. Si sak khoutba imam koz 20 minit, imam koz 30 minit, ladan li resi aprann enn sel kiksoz. Li kapav enn ayat Koran, li kapav enn hadith. Li kapav enn aksion ki bizin pratike, oubien li bizin enn kiksoz ki zis li bizin konvinki dan so leker. Savedir, se dan enn an, se 52 kiksoz ki finn sanze dan sa dimoun la. Mazinn enn dimoun ki finn ekout tou sa lecture la, nanye pa'nn sanze lor li. Allah Ta'ala kalifie li kouma bourik. Wala ddallin. Non pa bann ki finn egare. Kisannla ki finn egare? Se bann kretien. Bann kretien, aster, zot kouma zot finn egare? Seki zot pa ti kontan aprann zot, zot lekontrer bann Zwif. Savedir seki nou apel al-ilmu nafi, zot pa ti kontan aprann bann konesans ki de zot relizion, ki profitab, ki pou amenn zot dan paradi. Me selman lot kote, zot ti kontan fer aksion. Me si enn dimoun, li pa'nn aprann so din, kouma li pou kapav fer aksion? Finalman, ki zot inn fer? Zot ti pe fer bann bid'a, bann inovasion, e sa bann inovasion la, ena ladan ki ti amenn zot ver shirk. Sa bann bid'a la mem ki fer zot koumsa dir ki Isa, Zezi, garson de Die. Parski fer, zot pa finn aprann zot relizion. Savedir ki arive la, sa bid'a la, li finn amenn zot dan lanfer. Savedir kan zot finn fer zis aksion, me selman ki li pa baze lor konesans. Pou enn aksion, li et aksepte, li bizin baze lor konesans Koran, Hadith. Nou ena enn mantalite ankor dan bann Morisien. Zot dir, "Eh ben, mo pe fer sa, ki lemal ena ladan?" Nou poz enn kestion. Tou sa aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn montre pandan 23 bann ane la, li ki tou sa aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre li la, li, li pe met enn lot aksion ki pa finn et lezifere. Savedir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa finn donn lord pou fer sa aksion la dan fason ki sa dimoun la li pe fer. Savedir nou pe dir dapre tou nou aksion li kodifie dapre Koran avek dan Hadith. Si li pa par rapor a Koran oubien Hadith, aksion la li et rezete otomatik kot Allah subhanahu wa ta'ala. Mem si twa, to pe panse, to pe trouve ki li enn bon aksion sa. Donk, konklizion ki ete, enn mizilman nimero 1, seki to koumadir enn kapitenn bato. To bato, kan to rant dan enn tanpet, kapitenn la, so obligasion ki ete, se pou pran sa bato la pou amenn li dan borpor. Malgre ki to kapav ena, to dan enn tirbilans, to dan siklonn, to dan bann vag demonte, premie. Deziem, enn mizilman toulezour li bizin demann Allah Taala dwa gramatin, tanto, "O Allah, fer mwa tini ferm lor to din." Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, kan li vinn kalif, bann la trouv li lor dernie rakat, tou bann namaz lor dernie rakat li tarde. Namaz Zohar, katriem rakat li tarde. Asar, katriem rakat li tarde. Magrib, trwaziem rakat li tarde. Finalman, bann sahaba pa'nn kapav tini, bann la dir koumsa, "Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe fer namaz koumsa, kifer to fer namaz koumsa?" Ki so repons? Li dir bann la koumsa, "Mo vinn kalif, zot tou zot bizin pran lord avek mwa. Mo per tansion mo devie. Dan katriem rakat, apre soura Fatiha, mo lir, 'Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.' O Allah, napa les mo leker devie apre ki to finn gid li, e to mem pli gran donater. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وأدخلهم في الجنة بلا عذاب ولا حساب. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك وفي كل مكان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.